Me oleme Puutsa talus. See on põline nii-öelda karjakasvatajate talu olnud viimased, ma arvan, võib öelda isegi 400 aastat. Aga mina võtsin selle talu üle oma vanaisalt. Ja need on siin minu lihaveised. Ja mul on nagu kõvasti vedanud, et see on nii-öelda täiesti looduslik keskkond, kus maaparandust pole toimunud, on looduslikud jõed ja ojad. Ja tegelikult siin midagi muud peale lihaveiste nagu kasvatada ei saakski. Ja kuna siin karja on viimased 400 aastat kasvatatud, siis tundus see loomulik jätk. Et seda kliima nii-öelda muutust vähemalt lühiajaliselt on näha kuskil viimasel 4-5 aastal. Et raske on nagu ühtepidi öelda, et mis seal täpsemalt toimub. Et üks asi, mis kindel on see, et meil ei ole enam olnud selliseid külmasid talvesid. Ja mis teeb nagu lihaveisi kasvataja elu raskeks, on see, et kui külmunud maa oli nagu vaesemehe betoon, ehk siis hästi palju lihaveisi karjasid peetaksegi kuskil lihtsalt metsa vahel ja põldude peal, siis kui selline talv on, kus kõik sademed tulevad veena, siis see tähendab nagu tegelikult lihaveisi kasvatajale, et see nagu ikkagi kadudeta hakkama saaks ja keskkonnale ka väga raskelt ei mõjuks, tähendab suuri investeeringuid betooni. Viimane aasta oli selline, viimased 2 aastat tegelikult sellised olnud, kus seda külmunud aega on nii üürikene aeg, et sa ei saagi loomi nagu talvel lasta üldse kivi pealt ära. Et siis tekkiski nagu tõsine vajadus, et me peame seda kiviplatsi lihtsalt suurendama. Sest lehmad reaalselt vajuvad nagu kõhuni mutta, et sinna valame lihtsalt sileda betooni. Et otse loomulikult see ei ole nagu tulus tegevus lihaveisi kasvatus. Järjestikku need muud suvised ilmad, et on olnud suhteliselt äärmuslikud aastad, et kas on nagu väga põuane olnud või siis nagu see aasta vastupidiselt on nagu vähemalt siin piirkonnas on sademete hulk nagu 3-kordne olnud, et mis lööb natuke nagu plaanid sassi või annab märku, et sa pead arvestama nagu äärmustega, et selle sööda varumise ja rohumaade arvestamise koha pealt. Veise kasvatusel on niisugune nagu punane häbimärk küljes, et kui kõige keskkonna nii-öelda vaenulikum tootmisviis võrreldes siis kana ja seaga. Aga samas, kui me võtame nagu rohumaa veise kasvatuse, siis see vastupidi, et see nagu vähendab seda süsiniku nii-öelda jalajälge negatiivset mõju siin, et kui me samal ajal, kui me nagu liha toodame siin rohumaal, et siis me pakume nagu elupaiku siin kõikidele muudele alates mikroobidest kuni lindudeni ja lihtsalt, et tarbida seda liha, mis on karjatatud. Eks kliimamuutus on kõik seotud ju nende samade nii-öelda süsiniku ja metaani ja muude heidetega, et see on tegelikult ju otseselt süsiniku sidumine mulda. Et mida rohkem sa karjatad, seda rohkem see taim kasvab, ta on kogu aeg roheline, seda rohkem nii-öelda süsiniku mulda seotakse. Et üks karjatatud rohumaa ju nii-öelda rikastab mulda nagu oluliselt rohkem kui mingisugune silo või maisi või lihtsalt põld. Et see on nagu, et see kliimamuutus, et mis ma saangi ajada nagu õiget asja ja nii palju ennast kaitseda, kui ma saan. Aga selle rohumaveise kasvatuse puhul ongi see, et sa nagu hoiad esiteks seda keskkonda, mis sul on ja selle karjatamisega sa nagu, kui sa võtad uued karjamaad kasutusele, mis on vahepeal kasutusest väljas on, siis sa nagu sa reaalselt silmaga näed, et kuidas see parandab seda elu seal. Kariloomi on maastikku tegelikult vaja. Et kui meil ei ole looduslikke kariloomi, mis paraku nüüdseks on suuremalt jaolt välja surnud, siis tuleb nad asendada meie oma kariloomadega, veiste, lammaste või hobustega. Aga miks loodus neid kariloomi vajab? Ennekõike seetõttu, et suur osa elurikkusest on kujunenud koos suurte herbivooridega ja nad vajavad neid tänapäevani. Tähtis on eristada liha tootmisviise. Kas liha pärineb mahedatest, ekstensiivsetest süsteemidest, näiteks Eesti pärandniitudel karjatatud veiste või lammaste liha,
või pärineb ta liigintensiivsetest tootmissüsteemidest. Võidab nii keskkond kui inimene, kui me sööme vähem liha, kuid jälgime samal ajal ka, et see liha oleks keskkonnasõbralikku päritolu.